Бұл күнде бәрі жайлы, бәрі майлы. Арқышын арғымадың арымайды. Азау азау деп шырлаған ер доспан бет, ай мәдетер айтылған әні қайғы. Сол бабаның сүйегі Ресейде, тіпті кей ұрпақ оны танымайды. Құрманғазы сүйегі де сонда жатыр, күйлерін тыңдаған жан қажымайды. Әли хан мен тұрардай арыстарым, жерінде жатқаннан соң дұшпанының. Көрінде де аруақтар аңырайды. Ал төлі бей әйтеке өзбектерде, бұл қалай намысыңды жанымайды. Еліне еркейкінің басы кебет, айтқызып алталашқа ағудайды. Кенесары басында әкелейік, еткізіп күлләлемнің бәрін әйгі. Қашанғы мойынынан қан сорғалап, қазағым алтын бастан ажырайды. Өз басына ие бола алмаған ел, еркіндіктің уызына жармайды. Сүйегін ұлылардың жинап алмай, сүйегіміз ғұлылық дармайды.